Fully vaccinated na batok sa COVID-19 si Aklan Gobernador Florencio Miraflores ag iba pang mayor at probinsya matapos mabaton yung nandaro ikaywang dosit bakuna nga nagalit sa Sinovac Biotech o kon Sinovac vaccine. Raya high sa tubang itnagapadayon nga vaccination rollout it probinsya nga ginapatigayon sa ABL Sports and Cultural Complex. Angot kara, nagpanawagan ro Aklan Provincial Health Office nga ro mga nakabaton it andang first dose ay importanteng magbalik sa gintalana ang adlaw para sa second dose. Pinaagi sigon kara ay masigurado rong kompletong proteksyon ag benepisyo it bakuna ag maangkor rong 70% herd immunity it mga pumuluyo sa probinsya kay baharo mga opisyal it probinsya sa mga priority groups ngayara sa A1, A2 ag A3. Balita regional lagi ka sa probinsya it Aklan, ini si kabanderang Julito Valles Borda, nagabandera it matuod nga serbisyo publiko ag kalingawan sa Western Visayas, Radyo Bandera.